kurungi toine nshonga? Tinyine nshonga Kyojo. Era nangumire aha nkutegyereize. Naanimanya ngu waabura. Mbwenu nantakabaasa kubura Nyamwisa. Hati noomanya eki mbaire nkwetiire? Nanyenda mbaire niinyenda sente za shopping. Naafunayo emitwaro 30. Tiimanya zaaba nizibaasa kukumarira naagira nti reka ndeete ezo ogureho ebi oraagureho then ebindi twije tube nitwongyeraho. Apana zireke. Kandi ahabw'enki waagira ngu nzireke? Egyo emitwaro 30 gitware ekore emirimo y'embaga. Ahabw'okuba bempingire ebihimba byangye, naabishaaruura, naabiguza naabiihamu emitwaro 40. Naakozesaho naakwata emitwaro 20 naagikozesa naashopinga. So niinyenda kukwata egyo emitwaro 20 endiijo nkagikuheereza nayo ekakora emirimo y'embaga. Nyamwiza. Kyojo. Mama ngu nooyongyera kunsapurayizinga buri izooba. Mazima egyo rukundo ekumeho. Webare webare munonga. Kare Kyojo webare kusiima. Kwonka emitwaro 20 ku ekumazire kushopinga ebi orikwenda byona? Kijwaro eky'ebeeyi eki nkwetenga omu nsi omu ni rukundo yaawe. Naaba njwaire rukundo yaawe, n'obu naakuba njwaire omwenda gwa bitaano, nimba ninkireeba nk'eky'ebeeyi. Kare osiibe gye. Kwonka kyojoka na nyina oshendekyereza. Tikukitiire eki? Ah! Beitu ninkuba ninkumba nta mwana we? Amazi kyeki tureebe tureebe tureebe. Ah, ezi n'ez'abaakare ezi. Ah, ezi n'ez'abaakare ekishushani Shwinton waragijwara egi tinkagijwara egi egi. Nza kwejwarira egi. Nizo zaitu ez'aba hati. Ah! Eh, Mama, mama. Eh. Tuza kuba nituza n'akagaari. Katwire nakuba ayemereire aha kati katugyende. Omuntu omugore naaba ayemereire omukono gwa buryo n'ogwa bumosho. Noshusha naaba ari aha. Kuba tukwataine bati. Murumuta murumuta. Twamara twatutaho omu kidaara turikuba nituzina amahaka. Mama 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 mama. Nza kugira nti tagane tagane tagane. Tagane ntinye. Eh, kaboy. Hashira ogamba ki kaboy? Hati washanga ndi aha ndiyo ninyetebeekanisiza omukoro. Hati naanagira nti ekooti egi na n'egi. Hati njware hiiwe ey'okureebwa niiyo egi omukoro ni. Eh? Otagamba n'eki? Niinyenda nteere enyamweizi embaga. Eriya niyo ekuba etari mbaga niyo ekuba eri embaga pro max. Maama! Kwonka naiwe toraba ori omu bashagarizi shi kaboyi? Tokaabura kuzamu already tokaabura. N'okuba ori omu bashagarizi. Naanye naakuba omushaija. Kwonka naitwe oine enjara nze kuha emere. Nangwa yo enjara ngiinemu kandi si waareeba mbwenu nikyetaagisa mbanze naaza kukigamba. Emere eriyo yaahiire. Ee kare. Kwonka nangwa nooreeba Kyozo. Kare nyomwebazo mbaire ngiire owa pasita yambuurira yangira kaboyi ekintu ekitari kyawe tokaabaasa kukifuna n'obu waakukora ota. Nyowe nooreeba Nyamwiza nkaba nimukunda, nkumukunda munonga kwonka hati ku mpikire naagira reka mukurekyere. Era tinyine nshonga nimpurira ndi free. Pasita angambiire yaagira ati kaboyi tokaabaasa kurwanisa eki Mukama yaasiimire naanye naamureka. Era ago amazima otakahurira oinemu n'okwerarikirira nyowe tinyine nshonga ndi free mpuriire eki Mukama atumire pasita ngu angambire. Era hati naanye ndinzire Mukama naaza kundondera omuntu ondiijo ou ndikukunda kandi nawe arikunkunda. Nyowe tinyine nshonga. Nambwenu bambe osiibe gye. Mbwenu Kyojo na Nyamwija mwebare okwehayo mukasigara omu maisho ga Ruhanga. Ku mwasaziremu kugira ngu mutandike orugyendo orusyaka, mwamanyisa. Mbwenu mukakora ekintu kirungi munonga okusigara omu mushana. Nambwenu omu kitabo ky'Okutandika eshuura ibiri ogwa 18, Ruhanga yaagira ati, Tikiri kirungi omushaija okutuura wenka. Reka tumukorereyo omuhwezi amushemereire. Ruhanga ahakuza kukukorera omuhwezi akushemereire, naaba naareeba nti haine ebi arikureeba nti noobaasa obutabyehitsyaho waaba ori wenka. Mbwenu akutebeekanisizayo omuntu owaakubaasa kukuyamba nainga shi ou twakubaasa kweta destiny helper. Mbwenu omukazi we naija okuhwera omu bintu ebi omushaija ebi arikuba atakubaasa kukora ki? Kukora. Ababiri ku okuheza kwegaita baba batakiri babiri. Ku okukwata omushaija waagaitaho omukyara owaakubataahiza, bahinduka omuntu ogwo omwe. Ahabw'enki? Ahabw'okuba ku bakuheza kwegaita bahinduka omubiri gumwe, baba batakiri mibiri ebiri. Eky'okumanyisa, kyojo waashohora okakora ekikorwa kibi aheeru okwo, okareeta ekirwaire, na n'ogu naahendera akozire ki? Akisheyaringire, akifunireho kopi. Hati mbwenu nk'oku tushomire, niinyija kubashaba nti mube nikwo ku mwabiteeka omu nkora. Mwaba mwahikire okwo omu maka gaanyu, mutsigare murikukora ebintu ebishemeire kandi mwekunde, rukundo ereme kuruga rwagati y'emitima yaanyu. Hati okushoma kwaitu kwakoma eri izooba, reka turinde eizooba ry'obugyenyi kandi mwena ekindi nikiiha. Hati mutsigare n'obusingye. Munyaanyazi, haine ahu nandenda kuza. Waronda kuza ki? Kamanya sitaahe twine embaga ya Nyamwiza. Embaga ya Nyamwiza? Eh. Nomasa kyojo ogumiizemu yaza kuteera Nyamwiza embaga? Eh, nyensa kare mazima n'embaga y'amaani. Mbwenu hati waaba orimu noozayo? Twamanya ku niitwe bashendekyeza ku turikuzira omu saruuni eri izooba. Haza ku orimu mwaza omu saruuni bamanye imwe abaana b'abaishiki. Orahikeyo. Eego munyaanyazi. Orahikeyo kandi otakaaza kusiibayo. Ku muraheze muti omu saruuni ore ngu warugaho waakora ki? Waija. Ogyende. Otakaagira ngu naakwima orusa. Webare munyaanyazi. Eshaaha 12 ndaba niijire. Kwonka Nyamwiza oreehurira ota? Oreehurira ota? Tebeze. Ono nkyakare nibushesha kweri. Kandi ka bwaza kushesha. Kandi ku bwakushesha. Kwonka nansi nkugambire. Kwonka nansi nansi orunaku orwe. Nansi niinyenda nyekore buri kimwe. Ahakuba niba nimba kyojo mwine omu ngaro zangye hati tihaine haakuza. Kwonka niinyenda orunaku rw'embaga niinyenda niinyenda tunanke nk'embabazi niinyenda ishokye na naiwe nansi niinyenda turikore nibuza kuba nimwaka n'okuba muri aha mukoro gwangye. Shoo ndenda kureba nk'oku oraabe oranyimbuka. Ah iwe na Kyojo. Omugore w'orunaku orwe Nyamwiza and Kyojo. Orabareeba eryo izooba. Niinyenda bankore akashokye. Mwana Nyamwiza oine kuba orariisa gye omushaija waawe. Eh, mugambire. Kwata akamere okatameho nka niiwe okamuriisa. Oine kuteeka amaju. Eh, eh, eh. Kwonka risa. Imwe baana mwe. Risa omugore. Tugume tutegyereize. Kwonka risa nabwo mbwenu eriizooba waakyerererwa. Hati nkaasa noobagambira ekyabaho. Risa Eh, warahi. okukyererwa ku naakyererwa. Kwonka noija nari aha sipiidi. Tinaatambura. Naija bata omu mwanya. Oha mbuga nawe nka niwe aine ebigambo. Mani wanoraba. Muraneebuza nooza hi? Ati, Bitu wana wija ori smart. eh, ashi nondaza kwafasha. Turi kuza omu mbaga yihamu turi smart. Nyenda nsoho ebya wena kwonka baana mwe mwe mumpaho kushutama manye. Obanza onyigise ebi. Nabo ti N'omwana reka mbeke nk'oku turi turatambura. Kati tube turi tujwire za kakondo twena. Aha otakatwerekire kutambura. Niinyenda aga amashokye twena agu twine twena. Tuza kugakora. Twine kukora amashokye aga tuza kuba turi smart munonga. Kwonka mayi imwe mwijuke mwine eishokye. Nyenda eryangye barinyurire. Bakugira ngu okwembaga akabatongyerera erindi. Nyenda barinyurire shana omutwe nyenda n'amatama gareeguuke. Kyojo yakutwara Nyamwiza. Mwana tuba turatambura twena tujwire za kakondo. Kwonka tukakakyenga twasitiine bubaga Kwonka buri omwe anyereke omwe ari omwe buri omwe anyereke vibes ezi araba aine. Haza mbanze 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 mbareetere. Twereke turebe oku Haza otwereke oku orabe noozina. Mwegye nikakonda. Mishoma DJ naja ahansi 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 ahaiguru. Iwe tambuza Omwe ari omwe. Haza ba nasi ebyabo nobimanya. Nasi niwe okuza. Tuza kuba nitutambura. Ah nasi noine kuzina. Asho kuzina. Of course nanye ninzina. Ndikugira Kembabazi Josa. Ibyo mazina nyina kureba maids banje ababindonzire eki bakora mbakuba mbakyetegyereza orunaku orwe. Tikikwetaaga. Twereke Kembabazi. Reka tujwire za kakondo. Haza orikuzina manya. Ekyo nikyo kyenyini we nawe Nanye ahaiguru. nakubereka omanye nanye omugore tu. Nyowe muntegyereze orunaku orwo. Iye. Tusimbure tugyende. N'obu nakugamba endimi zoona nkakiza bamaraika naba ntine rukundo nimba ninkora busha. Orerege. Niyegesha niwe. Ona shimo chiterezo wacha owaza kusitaka uro. Dagaleleza kacheza bamaraika. Nabantene rokondo nimbane korabusha. Hona sho chitenderezo ekiwache ekyeshongo ekiwakyeramu. Ah, ni rukundo yonka amazima. Reero egi rukundo ei waakyeremu kyagikukyeza muri ogu mushana shi? Ninga omuyaga? Nokimanya ngu turi omu mahiisa nyungu nyencakare nikihwa. Nangwa kandi oine kushemererwa. Hati nobwo orikugira ngu nangwa nobu baakukutemaho okuguru, nooba oine kuguma oshemereirwe kugira ngu omuntu yaakureeba omwereke ngu nyencakare oine obugyenyi kandi oine kandi okishemereirwemu. Hati eki twaza kukora, twaza kutereeza ekidaara. Kandi nangwa eki naaba nindeeba nyowe oku mbaire nteekateekire, mbaire niinyenda ngu hati hariya tuteekeho ekidaara hariya ekya baanyineeka hariya kyegamire eka. Aha sayidi egi eyahaifo aha, aha tuteekeho ekidaara eky'abagore. Reero hati kugaruka kunu enyima kunu, hati kunu tuteho eky'abataahi b'obugyenyi kugira ngu nibaba nibareebeka ei baijamu. Reero hati kuri na sayidi egi eya ruguru ogwo nituza kutsiga omuhanda ogu baraabe nibataahiramu. Hati tukisimbe tutaaha, ahagati aha tuteeke aha nibataho keeki. Obugyenyi tubukorere aho. Hati ekikworeka, nyowe na Nyamwiza nituza kuba tushutamire aha. Aha, aho aho. Aha henyine aha. Aho. Oba hateeriize gye, obutebe ku baraabuteho kubi, nitureeba mwateera esama nawe ateera esama, ebi turaareebe nibiza kubigambira ba neiba. Mbwenu koko beitu nokimanya kugizina egyo egyo nakyo noyenda kugizina nomanya ngu haza mwana we okozire enshobe tikwegyese n'oku barikutambura nanga wedding march hoona shi nyebirwenta. Ati nogira ngu itwe nituzina aga aganya aga kare? Aa hati hati nituzina aga Tenki mwana we nakweshengyereza kandi kyosho ekintwire ninkukundaho iwe kandi kikugambire taaha ninkukundaho okuguma aha buhangwa bwawe kuri mwana nubwo emirembe yaijire nobu yahindukire okaguma ori gye mbwenu ku orahika kandi ekyo kibaire kingyemire nokukwegyesa nambwenu onsaasire. Ku orahika omu kidaara kiti mwaheza kuhika hariya na Nyamwiza mukushuuma, MC akeemerera akeemerera hanu, sipiika akagira ngu hati ngu twakwakira abagore mutaahe omu kidaara, nootandikanisa okuguru oku, oku oku okwa buryo oku kugira ngu nikwo kuba nikwinda oburyo, nikwo kushakira eka, nikwo kushakira kutambura kukukorera buri kimwe kyona kukukuyamba omuri byona, nikwo orikubanza omu maisho orikwebembeza omu ka yaawe. Oti ta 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 ta. Hati oku, oku nikuba kuri nka, nikuba kuri nka, nk'enyongyeserezo mbwenu. Hati ku ogire ngu ta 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 ta, uu! Oku, oku n'okwa uu! Wakireeba? Hati oku mbwenu oku ta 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 ta, uu! Mbwenu oku n'okwa, oku n'okwa ta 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 ta, oku n'okwa uu. Hati oku, ta ta ta, oku, uu. Kitakweba banza ogiretere gira turebe ku oramumanya ta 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 Niko okwe ogu wagyeza wagyega wedding march wagyeza hati kuri kwakurya kuza Nyowe mbe mbe namanya mbe nyeteekateekire kuzina. Mbe nakakwire practice mbe nyenda kuba Guy. Kokabashe Jojo Jojo. Omurembe nikutwara busha nikutwara ohindukire akaveera. Tokwine kwikiriza omurembe kukuhindura. Iwe sitaane we kintiire ahansi. Niki? Niki? Haza otanyampira aha. Niki gamba niki? Ogamba. Niki? Niki habaho ki? Nyamwiza. Nyamwiza yaba ki? Nyamwiza.